Pemirsa, upacara Nangluk Merana tergolong dalam jenis buta yadnya di dalam agama Hindu. Tujuannya adalah memohon keselamatan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, agar Bali, khususnya wilayah yang menggelar upacara ini, dijauhkan dari hal-hal yang negatif, terutama sejumlah bencana. Upacara Nangluk Merana biasanya dilaksanakan pada sasih keenam oleh umat Hindu di Bali. Sasih keenam ini adalah musim pancaroba, yakni peralihan dari musim kemarau ke musim hujan. Hujan yang turun pada sasih keenam lebih deras daripada hujan saat sasih kelima atau sasih sebelumnya. Hal ini tentu saja berdampak pada kondisi alam dan merebaknya aneka penyakit ataupun hama, sehingga dengan adanya upacara Nangluk Merana inilah diharapkan dapat memberikan keselamatan lahir dan batin. Di samping itu, tujuan ritual tersebut juga untuk memohon berkah kesuburan. Terlebih lagi, dalam pergantian sasih ini harus dimaknai dengan baik, dilaksanakan dengan lascarya. Caranya adalah ngaturang bakti dan banten, memohon keselamatan agar terjadinya penetralan keseimbangan sesuai dengan ajaran dan lontar Cudamani. Tradisi Nangluk Merana juga ada dalam sastra lontar Purwakabumi. Seperti dilaksanakan umat Hindu di Banjar Tegeh Kuri, Desa Adat Tonje, Denpasar, Nangluk Merana diikuti seluruh krama adat setempat sebagai wujud keyakinan dan tradisi turun-temurun yang dilaksanakan sejak dulu. Hingga saat ini, mereka sama sekali tidak berani untuk tidak melaksanakannya. Seperti dilaksanakan umat Hindu di Banjar Tegeh Kori, Desa Adat Tonje, Denpasar, Nangluk Merana diikuti seluruh krama adat setempat sebagai wujud keyakinan dan tradisi turun-temurun yang dilaksanakan sejak dulu. Hingga saat ini, mereka sama sekali tidak berani untuk tidak melaksanakannya. Swastiastu, tiang kelian Banjar Tegeh Kuri, ring rahina mangkin jagi ngamargiang caru sané mawasta caru Nangluk Merana ring sasih keenem niki. Ring krama sakadi niki sampun titiang nami saking uling uni, saking dumun, napkala sasih keenem, pastika sampun ngamargiang pacaruan Nangluk Merana. Santukan iraga Bali percaya nika sasih keenem nika sasih gering, kénten panglingsir dumun maosang. Nanging titiang riki santukan madué sesuunan, petapakan Ratu Ngurah sareng Ratu Ayu, nika sané percayain titiang ring napkala pacaruan sasih keenem Nangluk Merana, nika sané iring titiang nglancaran niki ring wewidangan Tegeh Kuri lan sekitar ngaten kénten. Dadosnyané, anak sapunika sané tami titiang saking dumun. Nah, titiang percaya, dadosné titiang nika ten purun, artinya ten malaksanayang kénten. Nanging pacaruan sasih keenem nika pastika sampun titiang santukan titiang madué jero mangku. Titiang ten purun santukan ring sasih keenem nika pastika kalih wénten Kejeng Kliwon. Titiang margiang ring Kejeng Kliwon wudan agungé. Terakhir. Kejeng Kliwon terakhir nika sampun uli dumun. Yén sané dumun, yén wénten sasih keenem titiang pastika ping tiga malancaran sané dumun. Nanging sampun wénten perubahan, wénten karena ya, modernisasi, nanging makna pacaruan nika tetep nanging sepisan manten margiang titiang kénten. Kénten. Nggih, nika manten. Sané ngamargiang niki wantah wargin titiang sami. Wargin titiang sami, titiang niki akéhnyané 117, 11 KK, dinas né aktif, adat né aktif. Nika sané iring titiang nyanggra driki, kénten. Yén malih jebos jagi ngamargiang pecaruan sasih keenem Nangluk Merana, pastika jero mangku sané mundut petapakan duéné, kénten. Nika kan indik krama sané siosan polih amongan. Santukan sami sawargan titiang niki nyanggra polih amongan niki. Niki banjar sané madué amongan. Nanging santukan sané dumun niki nak tiang ten uning, niki nak tiang napet ampun. Napi mawinan titiang kabantas ring dura désa, santukan tiang madué petapakan kocap saking drika pelawat asalné nika kénten. Dadosné yén tiang pecaruan sasih keenem, pastika titiang sampun lunga ka Pura Bantas. Nika sané paling terakhir, kénten. Paling terakhir niki kénten. Titiang ngawit saking driki malih jebos ring Catus Pata ring Gatsu. Catus Pata ring Gatsu, wus nika mawali ring Bantas, wus nika puput sampun. Kénten. Nika mariang senggas cucuk nika kan patut pecaruan ring jeroan soang-soang. Jeroan soang-soang nika untengnyané sareng sami nunas ngrastiti bakti karahayuang ring sasih gering, sasih keenem niki sané kabaos. Nika tiang niki telung Kajeng Kliwon wau puput niki. Nggih. Malih ragi rauh lagi, malih kalih Kajeng Kliwon, wus nika wampun wau senggas cucuk nika kacabut nika, kénten. Karena nika sampun bisama saking dumun, Kak, nggih. Sampun bisama saking dumun, kénten. Niki nanging titiang diastun titiang satu banjar, tapi tetep banjar sané siosan lima widang niki nyareng nyanggra titiang niki. Nanging untengnyané indik bebuat dana biaya saking banjar titiang wantah. Santukan niki petapakan niki wantah duén banjar, nénten duén désa, kénten. Sesungguhnya, tradisi Nangluk Merana yang dilakukan masyarakat ini telah ada sejak zaman Resi Markandya. Upacara Nangluk Merana biasanya dilaksanakan krama subak, yakni para petani di seluruh Bali. Upacara dilaksanakan di pura-pura yang berstatus sebagai pura. Namun, pelaksanaan upacara Nangluk ini disesuaikan dengan desa Kalapatra, yakni tempat, waktu, dan tradisi yang sudah berjalan di masing-masing daerah di Bali. Mengacu pada sumber sastra lainnya, dalam hubungan dengan upacara Nangluk Merana, di antaranya bersumber dari Purana Bali Dwipa. Pada intinya, sumber itu mengatakan, ketika Raja Sri Aji Jaya Kasunu mendapat petunjuk dari Yang Maha Kuasa agar tidak lupa melaksanakan kurban atau tawur di Laut Amancasana, tingkat kecil, sedang, utama, tiap-tiap bulan Desember, Januari, atau Februari. Ini termasuk sasih keenam dan itu dapat dipilih salah satunya. Upacara ini adalah sebagai upaya penolak hama dan bencana. Bilamana sudah melaksanakan upacara Nangluk Merana, penolak hama dan penyakit di sawah, maka tikus, walang sangit, segala bentuk hama di tingkat desa maupun sawah tidak akan berbahaya karena sudah dibuatkan upacara. Niki, wantah niki sasih niki, sasih keenem. Titiang anu nika macaru. Turun koneng tonjo niki. Mungkin datang asuruan tiang, napi wastan nika, kuntap nika sareng di, apa, di Sospato, Sospato Jalan Bipas nika. Kan sampai di Banjar Bantas. Nika kan lian Banjar Bantas nika, nak debu yang kangin nika menuén. Tapi nang paling uning sampun tiang katan mrika susun tiang. Nggih. Melancar nika, tadi Bantas, tadi Jalan Kewong nika malih. Penggalih niki di Bingin, ngantep caru nika, malih di kénten di Sosopata, désa nika, Sosonja nika. Wau tiang margi ngajang ngantek di Bantas. Tak dika ke batas tiang. Nggih, ngantep caru kuantet taun daging napi malih, kénten. Suun tiang kan lunga dumun, menang kelod dumun, wus kita ngalih areng, kita malih apa kejogan ida. Niki tiang caru boleh buat di nurun, dia atur caru, kénten. Menika kuanten ya, ta wénten malih ya. Mana niki sasi keenem niki. Nggih. Mukane sasi keenem caru ampun. Songkon, umur tiang daerah Kesiman ampun, caru ampun. Ada né dumun né Pejang Kliwon, ada né dumun nang Tilem relah kénten. Tiang niki ampun terakhir niki kénten. Nggih. Jadi, setiap sasi keenem manten terus? Nggih, sasi keenem kénten. Dan liantan malih ya. Misalnya kan nak bisa di désa lian kapat lima, kepitu lima kénten. Niki tiang keenem kénten. Leng numun, leng uning ya pun ke. Nggih. Jalan tetep nika, ten mani tiang utang. Tetep jalan nika. Udah kan ramé-ramé nika dumun. Biasa nika, ten napi ya. Ten mani tiang mutus nika kénten. Nggih. Ten napi kan? Ten malih ya. Caru kuanten niki, sasi keenem. Ten wénten anu ayatnya malih ten wénten. Cuma ngodal kénten biasane. Aduh, ten niki nak caru kuanten. Sami kénten, caru ke dumun. Lebih bos kan keraman tiang, lauh keraman tiang sami. Kénten. Oh, wus, kira-kira jam 8, mamargi pun, kénten. Kénten. Ten ampun, dia ke budal, jogan dia, nyinap pirang ampun. Dia nyamleh, nyinap tiang. Kénten. Tiang oleh nguning ampun. Dia depan tiang napat apa meniki, margin, kénten. Prosesi Nangluk Merana di Banjar Tegeh Kori, Tonja ini dimulai dari Pura Puseh Desa setempat. Dengan dipimpin pemangku pura, umat akan melakukan upacara pebaktian dengan banten sehingga pada puncaknya adalah tedunnya atau turunnya Ida Betara Sesuhunan yang berstana ring Pura Puseh Desa. Selanjutnya, umat akan mengusung dan mengiringi Ida Betara Sesuhunan keliling desa atau wilayah. Mulai dari perbatasan di Banjar Bantas, lanjut ke perempatan Beringin, ujung desa, hingga ke perbatasan desa. Di tiap perempatan atau perbatasan dilaksanakan upacara nyambleh, yakni berupa suguhan kepada penghuni dunia berupa hewan kurban. Dengan demikian, diharapkan akan ada keseimbangan alam, sehingga umat akan terhindari dari bencana. Bagi warga Banjar Tegeh Kori, Desa Adat Tonja, tradisi Nangluk Merana ini memang ditunggu-tunggu tiap tahunnya. Mereka merasa sangat bangga tatkala bisa ikut serta ngayah atau mengiringi tedunnya Ida Betara Sesuhunan mengelilingi batas desa, memohon keselamatan kepada Hyang Widi Wasa. Om Swastiastu. Tiang sebagai warga Tegeh Kori sangat berbangga ya, mempunyai, kalau bisa dibilang, warisan yang diwariskan oleh leluhur kita, bagaimana kita mempunyai, kalau bisa dibilang, sesuhunan ya, berupa barong ataupun rangda, yang di mana kita jadikan suatu alat untuk kita bersyukur di sana ya. Beliau memberikan kita kesehatan, dia menjaga kita dari lingkungan ini. Ya, jangan dilihat secara virtualnya, akan tetapi beliau melindungi dari segi alamnya di sana. Ya, acara ini yang disebut Nangluk Merana, di mana beliau turun untuk melihat wilayah beliau, di mana beliau akan menjaganya untuk memberikan masyarakatnya kesehatan, memberikan rezeki untuk menjaga wilayahnya beliau agar apa, tentram, agar sehat semua masyarakatnya. Tiang sebagai warga bisa bilang Banjar Teguh Puri yang mempunyai tanggung jawab penuh untuk acara, upacara niki. Ya, di mana tiang sebagai salah satu warga Teguh Puri ataupun sebagai pengayah sesuunan, sangat senang ikut ngayah dan dipastikan saya akan pasti ngayah di sana. Ya. Rasa bangga akan upacara ini, rasa bangga akan ikut mengikuti acara ini. Sangat ya. Gimana pun keadaannya, kalau udah hal-hal yang sangat ditunggu dari semua orang ya, sasih keenem mecaru Nangluk Merana, ngiring sesuunan melancaran, inilah hal-hal yang sangat ditunggu oleh masyarakat Teguh Puri, bisa dibilang itu. Pemirsa, tradisi Nangluk Merana umat Hindu di Bali seperti dilaksanakan di Banjar Teguh Kori, Desa Adat Tonja ini adalah salah satu upaya berserah dan ikhlas kepada Sang Pencipta di tengah adanya bencana yang rutin terjadi hampir tiap tahun. Dalam kalender Bali, ada beberapa sasih atau bulan yang memang mendatangkan musibah. Itu sebabnya ketika di sasih-sasih seperti ini, seperti di sasih keenam hingga kaulu, umatnya, umat Hindu tidak ada yang menggelar upacara manusa yadnya atau upacara tanda suka. Oh, nika, ya nika kan setiap tahun wénten BKK dari provinsi. Boleh. Nika patut anggén titiang mayadnya kénten. Nika wantuan wénten, wénten. Yén dumun nénten wénten tetep titiang sané nyanggra peturunan ring wargan titiang niki kénten. Kénten. Berapa biasanya dikenakan peturunan itu? Yén sané dumun, dumun ten non peturunan, sané dumun ngaryanan kénten. Ngaryanan banten yadnya samian, nanging mangkin niki samian akéh sibuk, nika saking kas tengah manggi nika kénten. Kas tengah manggi. Napi sih mata pencarian krama banjar niki sebenarnya? Akéh, wénten PNS, wénten swasta, campur-campur nika. Yén petani sampun ten kari. Nanging kak mangku tiang kari kuat kénten. Nggih. Tapi tujuan utama pelancaran ki juga Nangluk Merana tetep titiang. Nyaruang sasih. Nyaruang sasih. Yes. Itu Nangluk Merana. Nangluk Merana nika kénten. Boya ja kita menghalau kala nénten. Kita menetralisir niki, menetralisir santukan kocap dumun Betara Durga tedun karena kapastu oleh Betara Siwa to kénten. Tedun di Catus Pata kénten, makané nika Ida nglébang merana kénten, nglébang merana dadosné. Mangkin damuh sakadi niki nglébang merana, titiang nangluk merana, artiné bukan menaklukkan ten. Titiang nyomia menetralisir, mengembalikan punapi antuk mangda alam niki kénten istilahnya mangda kembali normal. Karena sasih keenem nika sasih gering kocap sané. Mangkin kan patut ring sasih keenem nika ujan panas, ujan panas, akéh nak sungkan. Kénten yén sakadi mangkin. Waktu Covid itu kan dibatasi. Dan sami. Oh, waktu Covid, waktu Covid menika menjelang berakhirnya Covid, menjelang berakhir Covid, waktu nika kan di puncaknya Covid, menjelang Covid, menjelang berakhirnya Covid sudah, apa namanya, sedikit ada kelonggaran. Riki nunas ica maksudnya. Nggih, tetap mamargi nunas ica. Nah, nika kepercayaan krama panglingsir tiang sané dumun, oh, tan purun tiang tan ngamargiang lagi. Nggih. Oh, berarti terus. Terus. Nggih, tiap sasih keenem. Setiap sasih keenem niki mamargi. Mamargi. Berarti wénten dampaknya. Yén secara yén dumun bahwasanya percaya tan percaya, yén dumun sekadi dumun, yén wénten kari panglingsir tiang dumun bercocok tanam, bertani, yén umpami dumun diserang hama tikus, hama walang sangit, hama pokoknya yén ampun nika tedun tiang madué pangawin kalih nika. Tedun ke tedun ke sawah-sawah nika. Tapi di Kajang Kliwon. Nggih, di Kajang Kliwon nika. Sami belum, anu, jag sambah. Pokoknya magedi bikul, nah nika keanehan sané dumun. Kénten, makanya tiang percaya nika yakti. Yén wénten semeton titiang warga niki sakit, pastika ampun nunas, kénten. Tamba ring titiang madué sesuunan ring Ratu Ngurah kénten. Dengan puniki titiang kan bekerja sama dengan Babin, dengan pecalang désa, pecalang banjar. Artinya samian yén sampun wénten kegiatan jaja diki ring lain tempat pun kalau sudah ada permakluman kita mengerti, apalagi kita sesama orang Bali kan gitu. Tapi tetap permakluman pinunas titiang niki, titiang madué acara melancaran mangda prasida antar kénten. Yén sané dumun tetep tiang nganggé pecalang. Mangkin santukan lalu lintas ya kita harus alihkan kénten. Artinya ada permakluman sebelumnya. Kénten. Nah, terakhir harapan untuk pemerintah apa nih? Atau terkait dengan dana atau infrastruktur apa dan Kalau ke pemerintah, mereka tuh sudah care, melakukan peduli, karena nanti bukannya di banjar niki, di seluruh Bali kan sudah ada dana bantuan khusus yang setiap banjar nika kalau nggak salah dapat bantuan sekitar 300 juta, 30 juta per tahun, kalau desa adat 300 juta, kalau pemuda 10 juta. Nah, nikalah kita pakai. Artinya mensubsidi karena kebutuhan titiang niki ring banjar akéh, tapi bersyukur ada kok bantuan dari pemerintah. Umumnya umat Hindu tidak ada yang menggelar upacara manusa yadnya atau upacara tanda suka. Di antaranya adalah upacara pernikahan. Namun setelah sasih kawulu atau kesanga, barulah upacara-upacara tersebut akan dilaksanakan, yakni di sasih kedasa. Hal ini menunjukkan jika alam sesungguhnya telah memberikan tanda kepada manusia, kapan waktu yang tepat melaksanakan kegiatan panca yadnya bagi umat Hindu. Tradisi dan keyakinan inilah yang selama ini dijadikan pedoman dan akan terus lestari hingga selamanya. Mereka tidak akan pernah berani untuk tidak melaksanakan tradisi-tradisi yang telah diturunkan para nenek moyang mereka.